on niimoodi, et tal jääb 2 süsteemi. Siia tuleb, eks ju, tuleb makkuus, need lähevad minema. Siis ta on nii, et saab nupust vajutada, et lükkab kogu nagu võimud välja ja ta saab, kui sina magad, kuulab neid kõlarid. Noh, siis on need jäävad nagu maki selle taha. Ja siis on veel niimoodi, et tuleb nupp, vajutud nuppu. Siis on sul jääb mikker, jääb maki auksi, saad mikrofonist rääkida. Laulda. Jah, laulda, siia lisaks veel karaoket. Nii, ja siis on niimoodi vajutud nuppu ja siis on ka õuest kõlar, saad rääkida õuega. Davai. Natuke bussijuttu ka, kuna meil bussi ehitusega eelmine aasta läks üsna nobedaks. Viimalt asjad lõpetasime enne Iirimaale starti täpselt. Siis ei saanud tegelikult liiga palju tehtud igasugu sükest mugavusvarustust, vaid tegime ainult vajalikud asjad, et auto saaks sisse, et mehed saaks kuskil istuda, magada ja ega that's about it põhimõtteliselt rohkem ei jõudnudki. Aga kuna sellel aastal tuleb veel rohkem meil ringi liikumist ja sõitmist, siis võiks see ju ikkagi mõnus olla. Nii et sellepärast oleme tulnud Audi Focusesse. Kindlasti olete näinud sihukest kastikat erinevatel meelelahutusüritustel üle kogu Eesti. Tere, Indrek! Tere! Millega tegu on? Tegu on siis Audi Focuse reklaamautoga. Škoda Pickup on siis ta nimetus. Paljud ei teagi üldse, mis masin see on. Vähe levinud, õnneks. Ja 16 supakat on siin, 8 võimendit. Ees on ka hunnik kõlareid. Salongis on ka veel 2 võimendit esikõlaritele ja kapoti all on 2 kenekat. Audi Focus, kust kõik alguse sai ja millega tegelete? Alguse sai juba 30 aastat tagasi. Mind polnudki siis veel. Tegeleme autode helisüsteemidega ja lisavarustuse paigaldusega. Mitte ainult siis, nagu ma aru saan, tuuningautodega või eriprojektidega, nagu on siis kastikas või mõned muud ägedama, mis ma ise siin näinud olen, vaid ka siis täiesti tutikad autod. Jaa, täiesti tavaautosid teeme ja ka täiesti uusi autosid. Teeme ka busse, paate, veoautodele ka kaameraid ja kõiki siukseid vidinaid. Aga meie buss, mis oli ju tegelikult üsna ajale jalgu jäänud oma igasuguste meelelahutus- ja helisüsteemidega, siis mis meil bussi sai? Bussi sai siis Gladeni 16 13-sendist kõlarit, siis 2 võimendit, 1 kõlaritele, 1 bassikõlaritele, läks siis 2 12-tollist bassikõlarit ja 2 kasti. Ühesõnaga, buss peaks olema nüüd väga mõnus ja kvaliteetne. On. Lisaks audiosüsteemile siis panime ette 2 Maki, kuhu saab siis kuvada Apple CarPlay ja Android Auto. Originaal mikrofonisüsteem, mis eelnevalt oli, see jäi ka tööle, et saab vahest pulli teha. Ja siis, et koju sõites saaks tähistada korralikult võite, siis lisasime sinna strobo, tossumasina ja niisugust valgustehnikat lisaks ja ka tagurduskaamera. Tagurduskaamera sükse suure bussi puhul on kindlasti abiks, et kuna pime nurki on palju ja igale poole ei näe, siis kulub kindlasti marjaks ära. Aga aitäh, Indrek! Me lähme oma meelelahutussüsteemi nüüd nautima ja juba 2 nädala pärast lähme me Hispaania poole. Enne veel, kui buss oli valmis Hispaaniasse minekuks, käis bussiremont OÜs, kus siis vahetati ära kõik õlid, filtrid, kuluosad, pandi ka uued rehvid ja väljed, et ei oleks ühtegi probleemi, kuna buss ei ole ju kõige tutikam ja kõige uuemas nooruses, siis tehniline osa vähemalt on üle kantud ja nüüd oleme valmis minema Hispaaniasse. Nii on. Hispaaniaks oleme tõesti juba varakult valmis. Seekord õnneks liiga palju kiirustama ei pidanud. Saime rahulikult bussi kokku pakkida ja poisid läksid juba reedel teele, ehk siis Eero ja Pärt, 2 seekord, ülejäänud meeskond läheb lennukiga. Ja reedel, ehk siis neil on praktiliselt nädal aega, et sinna jõuda, et sellest peaks olema küll ja veel varu, et poisid saavad ka paar päeva Hispaanias jalad sirgu lükata ja natukene puhata. Nagu eelmise episoodi lõpus lubasime, siis toimus ka esimene trenn.
esimese trenni tegime seekord Raassillas Viljandi külje all. Just sellepärast, et seal on rajal nii kiireid kohti, aeglaseid kohti ja tundus, et esimeseks testiks võiks olla nagu uue autoga väga hea koht, kuhu minna. Kohal oli ka minu vana autoga Frederik Strelkov, kes tegi step-upi semi-prosse ja ka Ragnar Viinapuu, ehk siis jube mõnus on öelda, et nüüd on ka meie meeskonnas lisaks minule 2 promeest veel juures, et saame kõik koos kolmekesi korralikku tandemtrenni teha. Aga sellise laigulise autoga, nagu me seal Raassillas olime, loomulikult Driftmasterisele me minna ei saa. Selle jaoks läksime Cardo juurde A-disaini, kes taaskord tegid meile väga ilusa disaini. Ja nagu ma ütlesin, siis bodykit on eelmisest aastast erinev, ta on kõvasti agressiivsem, kandilisem ja see teeb ka selle kleepimisprotsessi oluliselt keerukamaks, et kui me võtame nüüd ajaliselt, siis praktiliselt stangedega läks juba ainuüksi sama kaua aega kui kogu ülejäänud auto kleepimisega. Üleüldine värvikombo jäi ju tegelikult sama, see meie sinine, natuke panime Cardoga sinna kollast touchi ja elemente juurde, aga kõige suurem muutuja on muidugi toetajate logod, kuna meil on väga palju uusi koostööpartnereid sellel aastal, siis sai päris palju vaeva nähtud, et need kõik ilusti välja tuua ja ilusti autole paigutada. Mina ise olen lõpptulemusega väga rahul ja ma arvan, nüüd on õige aeg vaadata Risto monditud klippi, mis me tegime Laitse rallipargis, kus siis avalikustasime selle aasta liveri. tulema? Proovime või? Kohe. Ma mõtlen nagu järgmise sellega võiks proovida ära.
siin on siis? Filmime Maskis laulja finaalsaateks ühte osa sellest. Et Sujub? Sujub, kõik töötab, auto töötab, kaadrid töötavad. Vaatan, et esimesed jäljed on juba maas igal juhul. Jaa, me oleme juba natuke aega siin olnud. Mõned paarid on juba kulunud. Kes on Maskis laulja? No vot, varsti saame teada. Jah, Maskisaade. Sellel aastal on meie peatoetajaks Cargobuss ja Cargobuss toetab ka Maskis laulja saadet ja selle tulemusena siis jõudsime laua taga ühisele mõttele ja tegime sellise vahva klipi, mida näete juba Maskis laulja finaalsaates. Kastis on Pärt? Kastis on auhind. Auhind? Auhind. Kellele auhind? Maskis saate võitjale on seal üks ilus asi. Vaata saadet, saad teada, mis seal sees oli. Mina tean, mis kastis on. Nii, suur tänu. Kõik väga hästi, me oleme. Väga hästi, suur tänu. No kuidas esimene suurem näitleja debüüt siis ka läks? Igal asjal on oma koht pakkimisel. Tere! No tere peal. Oi, tšau! Joo! Kus me oleme? Kus me oleme? Me oleme Lange motokeskuses perepäeval. Tulime siia ka autot näitama ja ma ei tea, võib-olla teeme mõne ringi ka. Lõpus.
lõbus, tore. Ega me tegelikult tegime enda trennid juba ära. Me oleme äkki mingi 4 korda trennis käinud või? Seega põhimõtteliselt... See koht, kus trenni teha siin. Jaa, see on pigem lihtsalt rahvale ja lihtsalt show, et jah, mingid võistlusseaded siin taga ja hakka rada paika panema. Aga lihtsalt ma arvan rahvale hea vaadata. Enjoy. Sinu vabandus? Mul ei ole vabandusi, mul on lahendused ainult. Ei ole mingit vabandust. Meil on trennid tehtud, testid tehtud, pill valmis, hooldatud. Homme läheb bussi juba ja võib-olla 1 ringi teeme siin pärast, vaatame. Väikese show-kaapsu. Aga ma istun jälle kasti taga ja seekord see kast ei ole mitte kargobussi kast ega mõni varuosa kast, vaid siin sees on tooted ja need tooted on meie uued merchi tooted. Meil on uued disainid, 3 erinevat, meil on särgid, meil on pusad ja loomulikult uued nokamütsid. Kõik need tooted on kaasas meiega igal võistlusel, kus meie meeskond osaleb. Varsti saate seda kõike osta ka pesurmotorsport.com webshopist, aga senikaua on kõige lihtsam variant tulla võistlusele või kirjutada mulle otse ja leiame lahenduse. Igatahes järgmises episoodis oleme me juba Hispaanias, meie esimesel etapil. Seal ei toimu mitte ainult Drift Masters, vaid ka Wallrace'iga koos on seal autoshow, Gymkhana, drag race, ühesõnaga tuleb üks kõva mootorspordifestival. Jälgige meid siis ikka sotsiaalmeedias, et olla esimesena kursis meie tegemiste ja tulemustega. Ärge unustage, uus merch on väljas. Mina nüüd hakkan ennast prepeerima lennuki peale minekuks ja näeme juba Hispaanias. Tšau!